Bapa, Engkau mengenalku lebih dari siapa pun. Engkau tahu ceritaku dan isi hatiku. Tak peduli masa lalu, Engkau Ya'ami banua Zo'aya, no oi owulo ita ae faondra ba wa'owuawua dödö, me no maoso Zo'aya ya'ita Yesu Keriso moroi ba ngai zi mate. Andrö, ba döi Yesu ma'owai ami, Ya'ahowu! Ya faofao khömi Lowalangi. Da ta'owuawua'ö dödöda wangondrasi Yehowa, da ta'omusoi'ö dödöda ba wamalua fasumangeta khö Lowalangida, tasuno Ia, manunö ita moroi ba Buku Zinunö nomero 5 ayati 1 ba 2, Suno Yehowa. Suno Yehowa, ya'ia zalaŵa zorugo. Tödögu suno Yehowa, sa'öfa ebua. Mi'aemanö niha sato sanunö, da'ö zomasi Yehowa. Suno Yehowa, ya'ia zomöi si so fefu. Me irorogö mbotoda awö wa'aurida. Ibe'e yaŵa omuso dödöda, andrö da tasuno Ia. Da tahonogö dödöda ba wariawösa, ba ba wahasambua khö Lowalangi mozizio zato. No owulo ita ba da'e, ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Fangorifida ha ba döi Yehowa, si no momböi banua si yaŵa awö danö. Mi'anunö khö Yehowa sinunö si bohou. Noa sa ilau zahölihöli dödö. No ifarongogö Yehowa wangorifi andrö khönia, ba zanehe niha baero andrö ifale'ö wa'atulönia andrö. No itolo ia kambölönia, ta'ionia ni'amoni'ö andrö. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mangandrö ita. He So'aya, ya'aga Yesu Keriso, Sangorifi ösi gulidanö. Ma'andrö saohagölö khöu, me no öföwö horö ba fa'amate, börö wa'amatemö andrö yaŵa ba röfa. Sindruhundruhu wa'emaosomö andrö moroi ba ngai zi mate, no ihagai nilewatõma, ba no ibali'ö ndra'aga niha si so fanötöna. Iada'e lö sa'ae ata'uga wameta'u fa'amate andrö, me ya'ugö si no auri zamatörö ya'aga. No ö'efa'ö ndra'aga ba zogömigömi, ba no ö'ohe ndra'aga ba haga. No öheta ndra'aga ba gurunga horö, ena'ö tobali ndra'aga ono khö Lowalangi. He Yesu Keriso, osambua'ö ndra'aga ba wa'amate, ba ba wa'aurimö khö Lowalangi Ama, sauri ba si fao famatörö awö Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Mudadao zato. Manunö ita moroi ba Buku Zinunö nomero 28, ayati 1, Fola khömi Lowalangi. Ta'ombaso taroma li Lowalangi, amabu'ula li si föföna, moroi ba sura Sinunö faza 68 ayati 1 irugi 7. Imane taroma li Lowalangi, "Khö duka wanunö andrö khö Dawido sinunö umanö. Ya maoso Lowalangi, ya zumaewe zi fa'udu khönia, ya moloi zi fatiu tödö khönia. Si mane simbo ba nangi, ya si manö wa'omoloimö ya'ira, si mane sigusigu salau ba galitö wa'adudu zebua horö föna Lowalangi. Ba somuso tödö zatulö andrö, sowuawua tödö tanö föna Lowalangi, ba sa'iki ba wa'omuso dödö andrö. Misuno Lowalangi, midunödunö döinia andrö, mifolala zanörö mbenua andrö, Yehowa döinia, ba mi'owuawua'ö dödömi tanö fönania. Ama zi lö ama, si lö ina Ia Lowalangi, ba nahiania ni'amoni'ö andrö. Lowalangi, samaigi omo ba zi lö omo, sangefa'ö nikuru, solohe ba wa'ohahau dödö. Ba si lö molo'ö li, ba ba danö si mate so nahiara." Irugi da'ö wombaso taroma li Lowalangi. Manunö ita moroi ba Buku Zinunö nomero 213 ayati 1, Yesu hakhö u'andrö. Yesu hakhö u'andrö, wangefa'ö horögu, me lö usöndra ba bö'ö, zamolala tödögu, si lö fuli tötöugu, na lö öhakhösi tödö, he Yesu orifido. Ya'ami ira talifusö, na taŵa'ö lö horöda, ba talimo ita, ba sindruhu lö'ö ba dödöda. Na ta'ombakha'ö horöda, ba lö faröi Ia, ba no satulö Ia, fa I'efa'ö khöda horö andrö. Ihaogö ita awö wa iheta fefu zi lö atulö. Andrö da möi ita föna Lowalangi si fao fangide'ide'ö ba wangombakha horöda mozizio zato. Mangandrö ita. He Ama Lowalangima si so ba zorugo, ba khö Zo'aya ya'aga Yesu Keriso, si no mate ba si no maoso moroi ba ngai zi mate ba wangorifi ya'aga. Abu sibai dödöma ba wangawalö horöma, ma'andrö khöu be'e aefa ia khöma. Ba amualagö khöma Geheha Ni'amoni'ö, ena'ö mo'arota ndra'aga ba wolau si sökhi, ba aröu'öga ba zi lö sökhi. Abölö'ö ndra'aga mawoguna'ö inötö, fa'abölö, era'era awö gohota bua lau khöma ba wamalua si sökhi satulö ba si duhu, zi no Ifaha'ö So'aya ya'aga Yesu Keriso. Mangandrö ba dödö zamösana föna Lowalangi, 1 irugi 2 menit. Hakhösi dödöu khöma, Ama, ba be'e aefa khöma horöma andrö ma'afefu. Yaduhu. Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö nomero 218 ayati 1, Ya'e Dödö. hadia fangefa horö, ba no erege dödögu öbe'e ba horöu andrö, no öfakaudo olaluamö. Ya'o, ya'odo andre zamunu lalöu andrö, börö ndra'o ba lö'ö sa'ae itörö tödögu horöu. Lakhömi khö Lowalangi si yaŵa. Mudadao zato. Fombaso taroma li Lowalangi, amabu'ula li si bohou, moroi ba sura Fama'ele'ö faza 4, ayati 8 irugi zi 11. Mane taroma li Lowalangi, ba ba zaliŵaliŵa ba danö andrö si öfa nga'eu, ba önö gafi sageu, ba no afönu ira horö, fasui ba mibakha, ba lö labatobato bongi ma'ökhö, lamane, "Ni'amoni'ö, ni'amoni'ö, ni'amoni'ö Zo'aya, Lowalangi samatörö fefu hadia ia, zi no so föna, ba si so iada'e, ba si möi dania." Ba ero labe'e saliŵaliŵa ba danö lakhömi ba sumange ba fangandrö saohagölö ba zi dadao andrö, ba dadaoma sauri irugi zi lö aetu, ba latuhi danö satua andrö si 24 föna zi dadao andrö, ba dadaoma andrö mangalulu ira khö zauri andrö irugi zi lö aetu, ba latou'ö tou dakulara no mege föna dadaoma ba lamane, "No sinangea manema ndra'ugö lakhömi ba sumange ba fa'abölö, ya'ugö So'aya ya'aga, Lowalangima, me no ya'ugö zamazökhi fefu hadia ia, ba börö nilau dödöu wa so ia awö wa tefazökhi ia." Irugi da'ö fombaso taroma li Lowalangi. Ya'ahowu samandrondrongo taroma li Lowalangi ba same ba dödö. Iada'e tebe'e khöda ginötö ba wolohe fasömbata khö Lowalangi, ta'osamuzaigö wame'e he fasömbata si föföna, ba si manö göi zi mendrua awö zi medölu. Ba mbanua-Nia Keriso si fao ibadah moroi ba nomo, tola lafa'ema wasömbata ba scan barcode si so ba monitor, ma zui latransfer ba rekening BNI Jemaat, BNKP Jemaat Jakarta, ba si oföna ua da tafondrondrongo li Lowalangi me imane, "Mi'ofönai'ö wangalui banua Lowalangi andrö, awö wa'atulö dödö andrö khönia, ba tebe'e nönönönö dania khömi da'ö fefu." Gasagasa wame'e sumange fasömbata khö Lowalangi, manunö ita moroi ba Buku Zinunö nomero 299 ayati 1 irugi 4, Khöu Yesu ube'e dödö. Khöu Yesu ube'e dödö, ululu wa'aurigu. Boto ba era'eragu, he lala döröwagu. Ha khöu Yesu wa'aurigu, sandrohu fekoligu. Ha khöu Yesu wa'aurigu, sandrohu fekoligu. Uforege wohalöŵö ba wolo'ö linia. Ufaga hörö dödögu Yesu wa'aurigu, sandrohu fekoligu. Ha khöu Yesu wa'aurigu, sandrohu fekoligu. Me no sa u'o'ö Yesu, urai fefu horögu. Ya'ia dötöna fögu, sangorifi nosogu. Ha khö Yesu wa'aurigu, sandrohu fekoligu. Ha khö Yesu wa'aurigu, sandrohu fekoligu. Sahöli-höli dödögu, nifalua Zo'aya. Ikaoni dozi fahuwu, me rorogö fönia. Ha khö Yesu wa'aurigu, sandrohu fekoligu. Ha khö Yesu wa'aurigu, sandrohu fekoligu. Da tafasao fasömbatada andre föna Lowalangi, mozizio ita fefu, manunö ita moroi ba Buku Zinunö nomero 261, ayati 1, 2 ba 6, Ya'e Zumange. Ya'e zumange fasömbata, ma'ohe sumange Yehowa. Ma'andrö gö fa'owu'ö zumange ni'ohema khömö. Ya'e zumange fasömbata, mabe'e soroi ba dödöma. Ma'andrö gö fa'owu'ö zumange ni'ohema khömö. Ya'e zumange fasömbata, ma'aohasigölö Zo'aya. Ma'andrö gö fa'owu'ö zumange ni'ohema khömö. Mangandrö ita. He Yehowa Lowalangi, Ama Zo'aya ya'aga Yesu Keriso, mahasugö dödöma ba wangandrö ba wangalulu tanö fönau, ba zi mane falaŵa luo ba nomomö. Ma'andrö saohagölö khöu Yehowa, ha wa'ebua womasiu khöma, örorogö mboto awö noso, ba ginötö si no matalu'i ba zi sambua arö minggu andre. He Yehowa, lö si faröi ndra'ugö khöma, he ba keluargama, he ba halöŵöma, no örorogö ndra'aga, no öbe'e khöma howuhowu, irege owulu ndra'aga ba zi talu laŵa luo andre, ba nomomö. Ba no onehe ndra'ugö hadia danima we'aso ba nomomö andre, ya'ia ba wamondrongo taroma liu, ba wanuno-nuno ya'ugö, ba hiza ba lö olifu ndra'aga. Ya'e zumangema, fasembatama khöu. Ma'andrö khöu öfahowu'ö ia, he ba mboto he ba nosoma zamösana si no mame sumange andre sanandrösa. Ba ena'ö tola te'öguna'ö ia, ba wangebua'ö banuau, he ba gosali andre, ba he di luar ba gosali. Tolo So'aya, ena'ö fefu zi no mafalua saekhu ba zomasi ndra'ugö. Ya'e game'elama andre, mato'ö ia tanö fönau, ba döi Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Mudadao sato. Iada'e da tafasao fasumangeta khö Lowalangi, Korma Vokal Group, moroi ba Fa'omasi Lingkungan 2. Tebe'e ginötö. Iada'e da tafa'anö dödöda wamondrondrongo taroma li Lowalangi, manunö ita moroi ba Buku Zinunö nomero 150 ayati 1 ba 2, Fönau he Yesu Soga. Fönau he Yesu Soga, wanema aurifama, ba tandrösaigö khöma limö fangorifima. Ha ba limö döhöga, ha ba limö auriga, me fangoroma zala, ba wanöndra fangefa. Tafa'anö dödöda. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Fa'omasimö ba fa'ebua dödöu si lö mamalö, Yehowa, da'ö zangabölö'ö ya'aga ba wondrugi inötö ma'ökhö andre. Lö niröimö ba lö niböhöliu ya'aga ba dörö wa wofanöma zamösana ndra'aga. Ba wanga'ima halöŵöma ba zi no ötou'ö ba dangama, ba ba zi no öfaduhusi tödö khöma fefu. Iada'e no owuloi ndra'aga ba nomomö, ba si manö göi ndra talifusöma so ikuti moroi ba nahia zamösana iada'e. Ya'e ndra'aga no ma'osara'ö dödöma ba wamondrondrongo taroma limö. Andrö öbe'e khöma Geheha Ni'amoni'ö, sangabölö'ö ya'aga he ba wanuriaigö taroma limö andre So'aya, he ba wamondrondrongo ya'ia, ba mendrua manö ba wamalua ya'ia gasagasa wekolima ba gulidanö. Na so wa'abölö zi lö sökhi si lö atulö, fa'abölö gafökha sedöna mamabali ya'aga barö mbawa wa'omasimö ya'aga banuau. Ma'andrö ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso, ö'aröu'ö khöma ba da'ö. Öhonogö dödöma, ena'ö mo'urakha ndra'aga moroi ba daroma limö andre. Hede khöma Tua Yesu, omasiga mafondrondrongo liu. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö fefu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, taroma li Lowalangi ni'angerönusida ma'ökhö andre moroi ba zura 2 Moze, faza 15, ngawua si 19 irugi zi 21. Imane taroma li Lowalangi ba da tafaogö dödöda ba wamondrondrongo. Me larugi nasi kudo Wara'o awö gureta awö zi fakudo, ba ifuli fahalö yaŵara hou nasi ibe'e Yehowa. Ba iraono Gizera'eli, ba no latörö nasi ba zi no otufo. Ba ituyu waritia Miria sama'ele'ö andrö, ira alawe, talifusö Ga'aroni, ba la'o'ö ia ira alawe fefu, la'ohe waritia ba manari ira. Ba manunö Miria imane, "Mi'anunö khö Yehowa, me no salaŵa sebua Ia. No ituli'ö ba nasi kudo, fabaya si fakudo yaŵa." Irugi da'ö ira ama ina wombaso taroma li Lowalangi, ma'owai ita fefu ya'ahowu. Si manö göi ira talifusöma ba nomo, ya faoma irorogö ita So'aya ya'ita Yesu Keriso ba ngaluo ma'ökhö andre. Ira ama ina ba talifusö fefu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, tema matuho mbörö huo khöda ma'ökhö andre, bernyanyilah bagi Tuhan. Mi'anunö khö Yehowa. Ira ama ina ba talifusö fefu ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Folau sinunö, no sambua dela da'ö ba zi samösa niha, ba wamaehagö ösi dödönia ma nirasoinia ba zi sambua-sambua inötö andrö. He fa'omuso dödö, ba he fa'abu dödö. Jadi nyanyian itu sebuah alat mengekspresikan suasana hati dari seseorang, baik dalam keadaan sukacita maupun dalam keadaan dukacita. Jadi sinunö andrö ira ama ina, sambua dela da'ö ba wangombakha ösi dödöda. Andrö na mi'ila zi fawikho-wikho manö, börö-börötania wö ya'i da'ö. Ba ma manunö-nunö ia ha ya'ia ia, na manunö-nunö ia ha ya'ia ia sambil ceria wajahnya, itu artinya lagunya itu suasana hatinya lagi bahagia. Tapi na mangenu-ngenu ia i, ba sindruhunia dia lagi sedang bersedih da'ö. He atua nama wofo, ba utehe manö. Kan begitu. Itu kisah. Dia mau mengungkapkan sesuatu, tapi kalau dia katakan, "Tuhan, puji Tuhan, haleluya, dahsyat," dia sedang bergembira. Jadi bernyanyi adalah sebuah alat untuk menyampaikan isi hati, menceritakan suasana hati. Bapak Ibu, tentu bukan hanya isi hati kita. Nyanyian juga, sinunö andrö no tobali dela ba wangombakha turia somuso dödö, turia sahöli-höli dödö, halöŵö nifalua Lowalangi ba wekoli ba wa'auri zamösana ita. Ira ama ina, ba tenga ha da'ö. Itaria na'i töi zinunö andrö, ma syair lagu da'ö, ipengaruhi perilaku niha. Ya. Tidak jarang kita lihat seseorang, na manunö idolania, tola mege-ege penonton. Moböi-böi manö nidanö hörö tua ohadödö manö. Hana, börö wa'akhari-khari dödönia, he solohe sinunö, ba he göi syair zinunö. Ya. Na begitu ijiwai syair zinunö da'ö ne, tola lö kalua zinunönia mangawuli, fe'enia zi kalua. Itu. Dan saya lihat juga di berbagai perlombaan, mohon maaf kalau salah, nilai tertinggi adalah penjiwaan itu. Jadi ira ama ina, kadang so niha lö sadar. Karena begitu ihayati, baik syairnya maupun lagu. Na meföna da'ö, lamane Nolita. Karena bernyanyi terus-menerus. Lita. Ba itaria mama'ele'ö ira ba wa'alitara ba zaloto göi. Ya. Tapi iada'a tidak ada itu. Na so da'ö iada'a lamane tenga lita, tapi kemasukan roh. Hoi tugelai ia Eheha. Begitu kuatnya pengaruh nyanyian, begitu kuatnya pengaruh syair-syair lagu yang diungkapkan melalui cara bernyanyi. Lalu ira ama ina, hadia wamanunö Miria ma'ökhö andrö? No ta'ila Miria da'a adalah talifusö Ga'aroni, talifusö Moze. Dan termasuk dia yang dipilih menemani saudaranya Musa untuk membebaskan, membawa ba wolohe iraono Gizera'eli andre moroi ba danö wangosawuyu, larugi danö amabu'ula, ya'ia da'ö danö Kana'an. Ba molo'ö fangosisi'ö ira ama ina, so tölu ngawalö zi tobali danedane ba ndraono Gizera'eli, secara khusus Miria ma'ökhö andre, hadia börö wa manunö ira, lalau zinunö, lalau waritia, lalau manari föna Lowalangi, so tölu dane-danenia. Sara, mereka merasakan kehadiran Allah senantiasa dalam perjalanan hidup mereka. Larasoi wa lö niröi Lowalangi ira. Si dua, no falukha ira wangefa. No i'efa'ö ira Yehowa. Ba si tölu, no fawu'u li khöra Lowalangi. Iheta ira, ifawu'a ira ba nahia wangosawuyu, ba fawu'u li ira Lowalangi ba Hili Zinai, wa ibe'e khöra danö amabu'ula dengan catatan, "Banuagu ami, ba Lowalangimi ndra'o." Tölu ngawalö da'a ira ama ina zi tobali dane-dane khö ndra Miria ba si manö göi ba ndraono Gizera'eli sofanö moroi ba danö wangosawuyu si numalö ba danö amabu'ula. Sambua zahöli-höli dödöda nirongoda salua ba ndraono Gizera'eli ba zi sandrohu fe'asora ba danö Misirai, ba danö wangosawuyu, ya'ia da'ö, ihötöi lafakao ira ba danö Misirai, ihötöi ato ndraonora. Ini lö masuk akal ra da'a. Ini hal yang sangat tidak masuk akal. Lö biasa, semakin banyak penderitaan yang mereka alami, semakin banyak jumlah mereka. Andrö wa ihötö ata'u Wara'o dania, i'omosikho da'a, semakin ato ndra niha da'a. Börö zi manö da'ö, moguna tabe'e goi-goi wa fefu nono sia'a mubunu. Andrö dania wa Moze andre, sökhi göi nga'eunia, omasi'ö ninania, lahanigö ia ba nidanö. Isöndra dania ia fo'omo Wara'o andre. Ba no so ba da'ö Miria ga'ania ira alawe sia'a da'a. Ya. Ba no ta'ila na sia'a ndra alawe ba nomo, fangali nina da'ö ya'i. Ya'ia zamatörö fefu ira talifusönia tanö bö'ö. Ya. Karena dia mempunyai kuasa. Andrö me lasöndra nakhinia Moze, gösö iŵa'ö khö wo'omo Wara'o, "He ina, hadia omasi'ö na u'alui zondrorogö ya'ia?" Padahal ni'aluinia sondrorogö ya'ia adalah ina moroi khö Moze. Sehingga Moze da'a dania auri ia. Begitu luar biasanya Miria da'a ba wa'auri nakhinia andre, ya'ia da'ö Moze. Irege dania falukha Moze andre wa'ahakhö dödö moroi khö razo, ba te'ebua-bua'ö ia, ba lafahaö ia si mane ono razo, irege sindruhu-ndruhu atua-tua ia ba gotalua ndraono Gizera'eli. Ba moroi ba hunö wamakao nirasao ndraono Gizera'eli andre, ba mege'ege'e ira tanö föna Lowalangi. Semakin ato ira, semakin ifakao ira Farao. Ba mege'ege'e ira föna Lowalangi. Mo'ao'ao ira ba wangandrö fa'ahakhö dödö khö Lowalangi. Andrö dania irongo we'aora Yehowa, ba i'efa'ö ira moroi ba danö wangosawuyu. Moroi ba da'ö dania ira ama ina, da'ö dania mbörö wa manunö ndra Miria andre, me no la'ötö nasi sukhu, sindruhunia no so ira ba nahia wa'abu dödö. Numalö ira föna, so nasi mba'aba'a. Ya. Mangawuli ira furi, so göi ndra saradadu solohi ya'ira. Jadi, maju kena, mundur kena. Lö lala dödöra sindruhunia. Ya'ira andre no so ira ba nahia wa'aetu wanötöna, ba mangandrö ira khö Yehowa, lasa'o tanö föna Yehowa gabula dödöra, ifazaŵa zi'onia Moze, fabali nidanö, latörö iraono Gizera'eli, ba larugi yefo danö sotufo. Ba latörö göi saradadu, ba ihawui ira asi. Ya, ihawui ira asi. Me no alua da'ö, da'ö wa manunö ndra Miria dania andre. Andrö wa imane ba ayati 19, me larugi nasi kudo Wara'o, awö gureta, awö zi fakudo, ba ifuli fahalö yaŵara hou nasi ibe'e Yehowa. Ba iraono Gizera'eli, ba no latörö nasi ba zi no otufo. Ayati 20, ba ituyu waritia Miria sama'ele'ö, awö ndra alawe no mege sato, lalau manunö ba lalau manari. Na handrege da'a tabaso eluahania, sindruhunia na fa'asili ya'o tamane, ndra Miria andre menari di atas penderitaan ndra Farao. Bukan itu konteksnya. Konteksnya, börö me lö lala dödöra hezo lalau ira, ternyata Tuhan punya banyak cara ba wangorifi ya'ira. Moroi ba wa'aboto ba dödö da'ö, da'ö wa lasuno Lowalangi. Jadi da'ö danera wanuno Lowalangi, me no ifa'ötö ira Yehowa moroi ba wa'abu dödö, ba falukha ira watolosa si otarai Lowalangi. Jadi salah satu dane-dane wanuno Lowalangi adalah me no falukha ia wangefa, no falukha ia watolosa Lowalangi ba wa'aurinia. Jadi da'ö dane-daneda wa tasuno Lowalangi. Tenga dane-dane tanö bö'ö. Si dua, i'oroma'ö Yehowa wa lö irai iröi ira. Ba wogamögamö tanö amabu'ula andrö ira ama ina ba oya falukha ira zahöli-höli dödö nifalua Lowalangi. Salah satu mege no mukjizat yang luar biasa, keajaiban, hawa fabali manö nasi. Ba tola tefa'ötö ira. Ira ama ina, tatu moroi ba da'a, falukha ira pembebasan da'a nidöna-dönara. Si no latö'u-tö'u tödöra, nigamö-gamöra, nahia nifabu'u Lowalangi khöra. Ba hiza, heŵa'ae lö lala khöra ena'ö, lö masuk akal wa tola lakhamö da'ö, i'amualagö Lowalangi khöra. Moroi ba da'ö zui, lalau zinunö tanö föna Lowalangi. Andrö dania me so ira ba zi 40 fakhe ba lala, so nifotöi ose ni'amoni'ö, kemah suci. Carara wanunö ba zinga nasi sukhu andre, da'ö dania cara wanunö ba kemah suci. Irugi ba Bait Allah ba Yerusalem, ba irugi khöra ma'ökhö andre. Na manunö wö ndraono Gizera'eli, tenga ha manunö zane, manunö manari ira. Ya, manari. Mendrua manö na la'ohe dawöla Lowalangi. Tabut. Mereka bernyanyi, mereka memuji Tuhan dengan sungguh-sungguh. Eluahania ira ama ina, sinunö nifaluara andrö, sinunö si tumbu börö wa'aboto ba dödö, wa no falukha ia wangefa si otarai Lowalangi. Jadi folau sinunö ba Lowalangi, tenga modane-dane molo'ö selera niha. Banyak sekali kritisi di BNKP, gaya wanunömi ba BNKP da'a hulö zi lö eheha. Lö hadia Roh Kudus. Na manunö ami, "Ya'ita niha Keriso." Hoa leu-leu. Harusnya lagu da'ö, "Ya'ita niha." Jarang sekali di gereja-gereja Lutheran, gereja-gereja suku tepuk tangan. Andrö BNKP imane wangua lö'ö. Ta'ikuti ma'ifu niŵa'ö ndra si bohou ebua. Ibadah kreatif. Ira ama ina, sinunö adalah betul-betul tumbu moroi ba pengalaman wa'auri niha. Ba pengalaman niha Keriso ba wa'aurinia. Ilau zinunö da'ö soroi ba dödönia. Hadia sindruhu-ndruhu lö eheha ba gereja si lö labözi dawo-tawo na so zinunö? Atau sebaliknya, hadia lö göi eheha ba gereja-gereja solau tatawo na manunö? Tidak, bukan itu ukurannya. Ukurannya adalah nyanyian itu lahir dari hati. Tumbu moroi ba dödö. Börö pengalaman wamatinia, börö pengalaman nirasoinia ba wa'aurinia zamösana ia. No taŵa'ö mege no bahwa sinunö da'ö adalah dela ba wanuriaigö, ba wangombakha hadia nirasoida ba wa'aurida zamösana. He fa'abu dödö, ba he fa'omuso dödö. Andrö na manunö ita göi ba nomo Lowalangi andre, sindruhunia sedang taceritakan pengalaman iman kita. Kita sedang bersenandung menceritakan pengalaman-pengalaman iman kita kepada Tuhan. Jadi bernyanyi bukan sesuai selera, tetapi bernyanyi adalah berdasarkan pengalaman kita kepada Tuhan. Tujuan utama ibadah adalah untuk Allah dan bukan untuk manusia. Jadi na möi ita ba gosali untuk menyenangkan ya'ita, kita tidak mendapat apa-apa. Tapi kalau kita memahami datang ke gereja untuk mendapatkan hikmat, karena pujian kita sampaikan adalah untuk Tuhan, maka berkat Tuhan, kenyamanan, kedamaian, sejahtera ketika kita pulang melewati pintu ini. Hal yang ketiga, ira ama ina, fanuriaigö fa'omuso dödö andrö ba mufalua ia melalui tarian molaya manari, ira ama ina. Na tabaso sara Samueli faza 18 ayati 6, imane, "Ba me mangawuli ira, me ifuli ia Dawido ba dozi banua ndraono Gizera'eli, lafaondragö Dawido ira alawe manari, labözi rafa'i ba owuawua dödöra." Beberapa waktu me hauga bongi no andre pasca pemilihan periode zohalöŵö, ba zi sambua nahia möido facerita. Hewisa pengalaman pemilihan ba da'a khömi? Oh, lancar-lancar, Pak. Tapi so göi zi lucu. Fatua lö pemilihan, lamane khögu, "Ya'ia khöu." Ba me no aefa pemilihan i, lö lafili ndra'o. So daroma li Lowalangi Pak Pendeta imane wanguma'ö, "Lasuno ndra'o bewera niha, ba tödöra no aröu khögu." Ini pengalaman ini loh, ini pengalaman-pengalaman nyata. Ya, memang saya bawa kelakar saja waktu pembekalan itu. Artinya, ira ama ina, bernyanyi itu harus sungguh-sungguh dari hati, dari pengalaman hidup, dari segala apa yang kita rasakan dalam hidup ini, baik sukacita maupun dukacita. Ba awena dania omuso dödöra, me no lafa'ema zinunö andrö tobali famosumange Lowalangi. Imane Yehowa, "Mi'anunö ba wa'omuso dödö andrö ba khö ma'uwu Yakobo, mikaraini wa'iki börö högö soi andrö, mi'ebua'ö limi wanunö mimane, 'Orifi mbanuau andrö si no tosai iraono Gizera'eli, ya'ugö Yehowa.'" Jadi fefu zinunöda, tenga khöda, harus khö Lowalangi. Andrö na bertanding ita fanunö, böi terlalu kecewa ita na lö möi ita juara. Börö sinunöda tenga khöda. Sinunöda khö Lowalangi. Ini penting, ira ama ina. Tola tamane, da'a ia wa ta'ohe zinunö ena'ö famolakhömi Lowalangi. Kata akhir, orang yang sibuk untuk memuji Tuhan, tidak ada lagi waktunya untuk memuji dirinya sendiri. Orang yang sibuk memuji Tuhan, tidak ada lagi waktunya untuk memuji dirinya sendiri. Da'a ira ama ina zinangea ta'angerusi ba wa'aurida andre. Ena'ö sindruhundruhu sinunöda ba gereja andre, he na manunö ita sato, he na manunö ita ha ya'ita, he na manunö kor dan lingkungan, sindruhundruhu tola tobali famolakhömi Lowalangi. Me sinunö da'ö adalah lahir dari pengalaman iman kita setiap hari. Semoga nyanyian kita terus berkumandang berdasarkan pengalaman iman kita dalam hidup ini. Nitanö ba dödö khöda moroi ba zura 2 Moze, faza 15, ngawua si 21b. Ta'endrongagö lida wombaso. Sara, dua, tölu. Mi'anunö khö Yehowa me no salaŵa sebua Ia. Mangandrö ita. Saohagölöu me öfuli öfasugi ba dödöma Yehowa, hewisa ndra'aga ba wolau sinunö somasi ndra'ugö. Ödönadöna wa sinunöma andrö tumbu ia moroi ba dödöma ba worasoima wa lö niröi Yehowa ndra'aga. No ö'efa'ö ndra'aga, ba maturiaigö da'ö he ba wa'aurima, ba nawö si fahuwu, ba zi tefasui ya'aga, gasagasa wekoliba ba gulidanö. Andrö ma'andrö khöu Yehowa, ötologa Ehehau Ni'amoni'ö, ena'ö sinunöma andre sindruhundruhu tobali famolakhömi dödömö ba zorugo yaŵa. Saohagölöu Ama ba zorugo, ba döi Zo'aya Yesu Keriso ma'andrö ia. Yaduhu. No mafondrondrongo liu Lowalangi So'aya, tanö ba dödöma Ia, famöi olifuga. Fahuhuo Ia khöma, Muzizio ita fefu, tafaogö lida ba wamaduhu'ö famati Niha Keriso, endronga lida. Ya'o mamati khö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö, somböi banua si yaŵa awö danö. Ya'o mamati khö Yesu Keriso, So'aya ya'ita, Ono Lowalangi si ha samösa, nitema ninania Geria khö Geheha Ni'amoni'ö. Ono nono alawe Ia, no manaögö huku Ia barö mbaŵa Fondrio Filato. No teföröfa Ia, mate ba lako'o. No möi Ia ba mbanua niha tou. No maoso Ia moroi ba ngai zi mate, me no irugi tölu ngaluo. No manahae Ia, möi ba zorugo, dumadao ba ngawalö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö. I'otarai da'ö, mangawuli Ia dania ba wamangohuku niha sauri awö zi no mate. Ya'o mamati khö Geheha Ni'amoni'ö, ba ufati ha sambua banua ni'amoni'ö. Fefu niha Keriso, fa'awösa niha ni'amoni'ö, ba fangefa horö, ba femaoso mboto zi mate, ba fa'auri si lö aetu. Yaduhu. Mudadao zato. Da tafasao fasumangeta khö Lowalangi, Korma Vokal Group moroi ba fa'omasi lingkungan 2. Tebe'e ginötö. Kami, Tuhan, Kaulah yang disembah. Iada'e da tafondrondrongo angombakhata ma mbanua Niha Keriso nifa'ema majelis. Beginatu. Shalom, ya'ahowu. Ba döi Majelis BNKP Jemaat Jakarta, ma'owai ami fefu ya'ahowu, ya sowuawua tödö ita we'amöi ba wamosumangeta khö Zo'aya ma'ökhö andre, töra-töra ndra talifusöma sawena möi ba gosali andre, awö ndra talifusöma si so ba nomo zamösana. Nidöna-dönada ba wangandröda, ba wangondrasida, ba wanunöda khö Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, ya tobali dela howuhowu ba fangaro'ö wamatida khö Zo'aya. Angombakhata. Sangai halöŵö ibadah kreatif ba luo Minggu tanggal 22 mbaŵa si lima ngahönö si 2022, nidönia'ö Komisi Remaja dan Pemuda. Huhuo sebua, nidönia'ö Ibu Pendeta Leli Seril Jalin Harefa, S.Th., agende Ellen Zebua. Li ni'oguna'ö bahasa Indonesia. Lingkungan si fao ibadah ba gosali ba luo Minggu tanggal 22, lingkungan tölu, lingkungan öfa, lingkungan lima, ba lingkungan önö. Lingkungan sara faoma lingkungan dua mengikuti moroi ba nomo. Mufuli ma'ombakha'ö khö ma'ökhö andre, PA Komisi Bapak, tefalua dania bözi 12 ba ruang Nehemia, sangai huhuo Bapak Pendeta Ya'aman Zega, S.Th., mutötöna fefu khö ndrotondroto Komisi Bapak, ena'ö sowuawua tödö ita we'amöi ba PA andre dania aefa gosali andre. Angombakhata andre ba no salahi zura wogaoni. Komisi Lansia. Mufuli ma'ombakha'ö khö wa PA Komisi Lansia tefalua ba ngaluo Jumat tanggal 20 Mei ngahönö si 2022, bözi 4 ofeta te'asiwai secara virtual. Sangai huhuo Ibu Pendeta Jalin Harefa, S.Th. Si tobali tuho ya'ia da'ö, penghiburan sejati bersumber dari Tuhan. Mutötöna fefu ndrotondroto Komisi Lansia fao ba PA andre, angombakhata andre ba no salahi zura wogaoni. Mufuli mu'ombakha'ö wa PA lingkungan öfa, tefalua ba nomo wongambatö Bapa Ama Ina Yovita Harefa ba ngaluo Sinaya, tanggal 16 Mei, bözi 11 ofeta te'asiwai. Sangai huhuo, Bapa Pendeta Ya'aman Zega, S.Th., M.Min. Mutötöna fefu ndrotondroto lingkungan öfa, fao ba PA andre, angombakhata andre no salahi zura wogaoni. Komisi Perempuan. Mu'ombakha'ö wa PA Komisi Perempuan tefalua ba ngaluo hari Rabu tanggal 18 mbaŵa si lima ngahönö si 2022, bözi 7 ofeta te'asiwai melalui Zoom meeting. Sangai huhuo Ibu Ina Noni Zendatö, ba sangai agende Ibu Ina Lukas Hia. Mutötöna fefu ndrotondroto Komisi Perempuan fao ba PA andre, angombakhata andre ba no salahi zura wogaoni. Mu'ombakha'ö wa tefalua rafe pengurus Komisi Perempuan periode 2022 irugi 2027 ba wamatunöisi RKA tahun 2022, nifalua ba ngaluo Minggu tanggal 22 Mei, te'asiwai ibadah. Angombakhata andre ba no salahi zura wogaoni. Komisi Remaja dan Pemuda. Mu'ombakha'ö wa mufalua walukhatasa BPMJ faoma pengurus Komisi Remaja dan Pemuda, nifalua ma'ökhö da'a aefa kebaktian ibadah Komisi Bapa. Ba wamatunö si tobali salahi Komisi Remaja dan Pemuda BNKP Jakarta ba Resort 45, ba wefao ba persidangan Sinode BNKP. Angombakhata andre no salahi zura wogaoni. Pertemuan BPMJ dengan Komisi Ibadah dan Evangelisasi dan Komisi Pembinaan dan Pendidikan, mu'ombakha'ö wa mufalua pertemuan BPMJ faoma Ketua Komisi Ibadah dan Evangelisasi beserta jajarannya dan Ketua Komisi Pembinaan dan Pendidikan beserta jajarannya, ba wamatunösi program kerja penyesuaian APBJ tahun 2022, nifalua ba ngaluo Minggu tanggal 22 Mei tahun 2022, bözi 11 secara tatap muka ba ruang Nehemia. Angombakhata andre ba no salahi zura wogaoni. Majelis Resort 45 BNKP. Mu'ombakha'ö wa mufalua walukhata ndroto-ndroto Majelis Resort 45 BNKP periode 2017 irugi 2022, ba ngaluo Sinaya, tanggal 16 Mei, bözi 9 WIB irugi bözi 11, secara virtual melalui Zoom. Fefu ndroto-ndroto Majelis Resort moroi ba BNKP Jemaat Jakarta, tekaoni wefao ba persidangan majelis andre. Angombakhata andre ba no salahi zura wogaoni. Mu'ombakha'ö wa mufalua walukhasa ndroto-ndroto Majelis Resort 45 BNKP periode 2022 irugi 2027, ba ngaluo Sabtu, 21 Mei 2022, bözi 8 ofeta asiwai secara tatap muka ba ruang ibadah Gereja BNKP Jemaat Jakarta. Fefu ndroto-ndroto Majelis Resort moroi ba BNKP Jemaat Jakarta, Ketua Majelis, Ketua BPMJ, unsur SNK, dan unsur warga jemaat, tekaoni wefao ba persidangan andre. Angombakhata andre ba no salahi zura wogaoni. Laporan penerimaan dan pengeluaran minggu ini. Total penerimaan 39.628.908 rofia. Pengeluaran 17.667.000 rofia. Saldo 197.520.441 rofia. Sanörö tödö luo wa'atumbu i'otarai 9 mbaŵa si 5 irugi 15, fa'ato 17 niha, ya'ahowu wanörö tödö luo wa'atumbu, ya ifahowu'ö ami Lowalangi. Yaduhu. Salom. Fatua lö ma'asiwai sambua tö gangombakhata si penting, tanggal 29 Mei 2022, ba da'a mufalua pelantikan Majelis Resor. Sehingga ya'ita fefu lingkungan si önö, ta'ikuti ibadah moroi ba nomo, kecuali Majelis Jemaat Jakarta dan beberapa zi fao ba kebaktian. Sehingga mulai hari ini sudah ada sosialisasi itu, sehingga minggu depan tidak terkejut untuk 2 minggu ke depan. Si manö. Ta'asiwai wa'owuloda manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 271, ngawua si 1, 9 awö zi 10, Awai Zaŵatöda. Awai zaŵatöda, ha Mangandrö ita, ta'osambua'ö dödöda. Saohagölö So'aya fefu wa'omasimö ba fa'ebua dödöu khöma, ba zi sandrohu fe'asoma ba nomou iada'e, ba hege ira talifusöma si fao moroi ba nomo ba zi mane fa'alaŵa luo. Ya'e ndra'aga fönau sindruhundruhu wa no börö watolosamö ba khöma zamösana ndra'aga. Tenga börö wa no oya zi sökhi nilauma ba wa'auri andre. Ha buala wa fa'ahakhö dödö Yehowa, da'ö zi lö faröi khöma, ba da'ö nirasoima ya'aga banuau ma'afefu. Andrö idönadöna tödöma So'aya, fefu zinunöma, he sinunöma ba zi ma'ökhö andre, he sinunöma ba lala wa'aurima sero ma'ökhö, sinunöma ba nomo, sinunöma ba nahia wohalöŵöma, ena'ö sindruhundruhu tola tobali famolakhömi dödömö ba zorugo yaŵa. Fahaö ndra'aga ba wangerai bongima, ena'ö masöndra dödö satuatua, gasagasa wekoli andre ba gulidanö. Ötologa ba ö'aro'ö dötönaföma, si mane fa'aro dödö mbanuamö andrö ba wondrugi tanö amabu'ula andrö si no öfabu'u khöra. Andrö ya'e ndra'aga ma'afefu banuau ma'ökhö andre. Da ma'andrö saohagölöu da'ö So'aya, ba fefu zinunöma andrö ya tobali famolakhömi dödömö ba zorugo yaŵa. Ifuli matou'ö ba dangau mbanuau Niha Keriso, ba zi sambua BNKP Jemaat Jakarta andre. Latohugö wa'aurira ba migu si so mifönama andre. Ba wanga'ira halöŵöra, ba wongambatöra, ba lala wohalöŵö bongi ma'ökhö, ya'ugö zamahowu'ö ya'ira. Böi röi, böi böhöli ira So'aya. Öbe'e khöra dödö satuatua ba wangohalögöigö halöŵöra, ena'ö tobali fa'owuawua dödöra, ba tobali famolakhömi dödömö ba zorugo yaŵa. Timba khöra ngawalö wökhö, ö'aröu'ö ngawalö gameta'uö, ba mendrua manö wa'amate saösö si lö mudönadöna. Ba dangau utou'ö ira So'aya, olohuni ira fa'abölömö, ba ösösöwui ira lakhömiu. Fahowu'ö ira göi ba halöŵöra andrö, ena'ö si to'ese'ese ba si tedoudou ira, ba worasoi howuhowumö nifangeleu khöra, ena'ö sindruhundruhu tola tobali ira göi dela howuhowu gasagasa wekoli andre ba gulidanö. Itörö tödöma ndra talifusöma Lowalangi, ira satuama, ira talifusöma sofökhö, si no so ba nomo iada'e, da matou'ö ira ba dangau So'aya. Ya'ugö zi lö faröi awöra, he enonimö Bapa Amarista Larosa, Bapa Amarisda Halawa, talifusöma enonimö Bapa Ama Keiko, talifusöma Ibu Ina Selin, talifusöma Ibu Ina Hans. Ba ha wa'ato nasa ndra talifusöma tanö bö'ö, si lö nitötöima töi ba nahia. He na ba nomo so ira iada'e, he na ba rumah sakit. Faduhu dödöma tangau safönu fa'abölö, ikhamö ira, ba wangokafui ba wamadöhö ngawalö wökhö andrö So'aya, si no falukha ira Yehowa. He Lowalangima, böi röi ira, fondrondrongo gangandröwa dödöra, ö'amualagö zabölö moguna. Si manö göi itörö tödöma ndra talifusöma, si no manörö tödö ngaluo wa'atumbu ma'ökhö andre. Faduhu dödöma ya'ugö zi lö faröi awöra ba ginötö si so mifönama. Ya si to'ese'ese ira ba si tedou ira ba wangomasi'ö ya'ugö, ba ba wanga'aro'ö tötönaföra ba wangolembai ya'ugö So'aya. He Lowalangi, oya lala halöŵöma ba zi sambua jemaat andre. He lala halöŵöma i'otarai dania aefa kebaktian andre, ofeta ba minggu si so mifönama. He ba walukhata ba lingkungan, falukhata khö komisi-komisi, ba da matou'ö ba dangau ma'afefu. Öfofa'abölö fefu majelis jemaat. Öfofa'abölö fefu ndra BPMJ. Öfofa'abölö fefu ndra komisi-komisi. Ena'ö si fagogohe tanga ndra'aga So'aya, ba wamolakhömi töimö, ba wamowaöwaö lala halöŵö, ba zi no mula'aigö ba zi sambua jemaat andrö. Iraonoma si gide'ide si so ba zekola, ba mendrua manö ndraonoma si no igebua-bua sangalungalui halöŵö, da matou'ö ira ba dangau. Böi röi böi böhöli ira, böi tehe ahani ba alömö ira ba wa'atedou ginötö. Ena'ö la'obalazigö ndra'ugö ba wamatörö fa'aurira. Si manö göi lala halöŵö nifalua So'aya ba zi sambua resor, Mendrua manö menjelang pelantikan majelis resor. Da matou'ö ba dangau. Oya lala halöŵö, ba no lafaduhusi tödö jemaat Jakarta si tobali tuan dan nyonya rumah. Da matou'ö ba dangau. Öbe wa'abölö khö ndra BPMJ, ba wo'angeraigö, ba wama'anö, ba wamöfö'ö. Irege fefu lala halöŵö andre tobali famolakhömi döi Lowalangi ba zorugo ya. Sondrönia'ö ya'aga ba soima andre da matou'ö ira ba dangau. Faduhu dödöma So'aya wa öbe khöra wamatörö si sökhi, irege te'a'asogö wa'ohahau dödö ba nono wabanuasa, ba falukha wa'owuawua dödö. Da matou'öga ba dangau, awö nahia wangandrö ba nahia andre, ba ba zi tefasui ya'aga ba nahia andre, faduhu dödöma lö öröi, ba lö öböhöli. Öfahowu'ö nahia wangandrö andre, ya tobali döi wahowuhowu göi ndra'aga, ba we'asoma ba gotalua talifusöma, ba zi tefasui nahia wangandrö ba döimö andre So'aya. He Lowalangima ya'e ndra'aga ma'afefu, awö wa'aurima, awö wasömbatama, ba fefu ngawalö nira'erama matou'ö ba dangamö, ya itörö zomasi Lowalangi. Si manö wangandröma Yehowa ni'andröma ba döi Zo'ayaga Yesu Keriso, si no mamahaö ya'aga ba wa'angandrö endronga leda. He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döi, ya tobali banuau fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö ba zorugo, ya si manö göi ba gulidanö. Öma si rugi ma'ökhö be'e khöma ma'ökhö andre. Ba efa'ö khöma horöma, si mane fangefa'öma sala ba zi so sala ba khöma. Böi ohe ndra'aga ba wanandraigö, efa'öga ba zi lö sökhi. Me ya'ugö zamatörö banuau, ba sokhö fa'abölö, awö lakhömi irugi zi lö aetu. Yaduhu. Mi'angawuli si fao fa'ohahau dödö, ba ya tobali ami samaduhu'ö Keriso, ba sanau ölö ba wasöndrata ba horö, ba saro tödö ba wanötöna fa'auri si lö aetu, ba mitema howuhowu Lowalangi. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami. Ya mufohanga mbawania khömi, ya mu'ebua'ö dödönia khömi. Ya mufalemba hörönia khömi, ba ya mube'e wa'ohahau dödö khömi, i'otarai da'e irugi zi lö aetu. Yaduhu. Böi aefa-aefa ba dödöda, me mate Yesu ba röfa, börö fefu golalöŵada, wa no teforöfa Ia. Döinia wa nasa horöda, afu te'orifi ita. Solohe ya'ita khö Nama, ba naha so'ahonoa. Tahalö khöda wa'ahono dödö. Ya'ahowu fefu. Silakan. Bapa, Engkau mengenalku lebih dari siapa pun. Engkau tahu ceritaku dan isi hatiku. Tak peduli masa lalu, Engkau tetap memilihku. Ubahkanku, sempurnakan, jadi karya yang indah. Kini aku percaya, tiada yang mustahil bagi-Mu. Kuasa-Mu kuatkanku, dasarku berharap. Oh, oh. Bapa, Engkau mengenalku lebih dari siapa pun. Engkau tahu ceritaku dan isi hatiku. Tak peduli masa lalu, Engkau tetap memilihku. Ubahkanku, sempurnakan, jadi karya yang indah. Kini aku percaya, tiada yang mustahil bagi-Mu. Kuasa-Mu kuatkanku, dasarku berharap. Kini aku berserah pada rancangan-Mu bagiku. Kuikuti panggilan-Mu, ku kan setia sampai akhir hidupku. Aku kan setia, oh. Kini aku percaya, tiada yang mustahil bagi-Mu. Kuasa-Mu kuatkanku, dasarku berharap. Kini aku berserah pada rancangan-Mu bagiku. Kuikuti panggilan-Mu, ku kan setia sampai akhir hidupku. Aku kan setia. setia sampai akhir hidupku.